Dumbung hpyen yen dabang ningnan Dingshawn Shang kyu hpyi hpawng hta, ginjaw komiti ningtau ninggawn amu madu, salang kaba, labang doi pyi sa hte, saw shaga da ai salang ni, magam gun kaji kaba ni, hpyen yen mung shawa kanu kawa ni sa du shang lawm nna, 2021 ni Oktoba shata 19 ya shani, 10 AM ten galaw la lu sai re. Shawng na Dumbung hpyen yen dabang gaw, hka makau kaw re ai majaw, shaning shagu, shingra hka hpyen hkrum ai sha n-ga, nta langai kaw sha htinggaw lahkawng masum pawng nga ra nna, shara manu mayak lam amyu myu nga ai majaw, hpyen yen mung masha ni tang madun wa ai hte maren, seng ang ai salang ni kaw shingra hpyen hkrit tsang n ra ai shara de, dabang ningnan hpe gaw gap ya ai re lam, ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti ningbaw, du kaba Lama Zau Raw tsun ai. Lai wa sai, hpyen yen dabang, Dumbung hpyen yen dabang gaw, masha ma grai chyat ai, htinggaw langai mi, nta langai mi hta htinggaw shagup nna rawng ra ai. Bai na grau nna tsang ra gaw, anhte shingra hka hpyen tsang ra hku re, dai re ai majaw, tau nau hkyen lajang ai hku na hka hpyen n hkrum maga matu, dai mi htuk manu ai shara ai gaw e dabang hpe htawt sit hpe gaw gap ai lam. Hpyen yen aten galu wa ai rai tim, myit n daw n hten ga, ya ten na hpyen masa mung masa hpe chye na hkap la let, anhte hpyen yen dabang kaw nga ai rai tim, mung masa hku yu yang majan shang ai re, mung masa galaw ai re nga nna, ginjaw komiti ningtau ninggawn, amu madu salang kaba doi pyi sa tsun ai. Anhte hpyen yen dabang kaw nga ai majan pa shang ai re. Le ra gaw shi hte rau n mai nga, shi hpe n made shadaw, shi hpe ninghkap ai majaw, ngai hpyen yen dabang kaw nga ai re. Hpyen yen dabang kaw nga gaw, ngai mung masa hku na ninghkap ai lam re. Ya na asuya hpe n ra ai ninghkap ai rai nga ai, ngu nna anhte masa hku na galaw nga ga ai re ai majaw, ndai hpe atsawm sha myit ngoi myit pyaw hkam la ga ai. Ndai kaw nga wa ai shaloi, jahkring jahkra na hku n myit ga, manawn masham myit rawng jang, hpa ma n mai galaw, galaw htau, hkai htau, pyaw jang nang le kaga htawt nga nga, nang nga ni bai akyu hkam sha. Ndai Dumbung hpyen yen dabang ningnan gaw, Laiza hte Maida Yang sa ai lapran kaw rai nna, shawng na dabang hte gade n tsan ai shara hta htawt sit ai re. 2021 ning Jun shata 15 ya shani kawn, gaw gap hpang ai re. Dumbung hpyen yen dabang gaw 2021 ning majan byin wa nna, Dunghkung, Myutit, Kunglaw, Numlang, Nawng Ing hte Jawmaw Hkana mung mare masha ni law malawng hprawng koi yen nga ai dabang re. Dai dabang kaw hpyen yen htinggaw 70, mung masha marai 394 nga ai re lam, ningtau dabang up salang Labang La San tsun ai kaw na chye lu ai.